Аварийную на Харбатурукта Джеттен Кюри федеральная программа Итинан Сангатас Джебержигестека Тутуллан Юрюляха Литабулла. Горнайтен Кюннейс Передонова Салгир. Санга 901 иеннях 17 квартиралах, тулры хатчылылах, таз жеп, бержегесях нелеген 36 кварталыгар тутулан, хайттар санга квартираларын күлістерін тұрттылар. Ханга жекелен үйрібін үлесті турабын, бүкейрен тұра квартира бар, ханга жекелен турабын, оны түбет еқпін бағарауын жетаққа, икі хылла ата бігі бұл әргеде жеттен көхін келер программа кейбіппет. Блин, он тут бутула, нахаю, как это спит, блин, олора девит, кыгна, нахаю, мнете, убдохар, там бебит, тахана, ретивит, блин, дева была в стороне, дьякала. Тутуну Илен Салан профстрой хачахтамыт эпитнестехтерилте сүлігінстерді. Лухтоқтыр олары слобияларын тулыр дерділер. Бұл он хатта квартиралағы дейіне тутан түміктәті біт. Квартиралар біт бір қостақ, икі қостақ, үш қостақ балдар. Джан Сергей олығы тұпсыргаранын мұт аварийна юны Харбақ жеттен көхірі федеральния программа чечесінен 2-10 сылттан туту тетімнехтік барар. Бүгі мұстата номыну сүйістен тақсығыл толыр хайчылылақ тұпсағай тұтулақ квартыра күлігін тұппыда. 15 сылдағы табынан 39 сыл желенне, 16 сылдағы табынан 34 сыл желерін тұтута сағалынан үлі бара тұрар, бұл сывайларын турордулар, онатын булан бүгітнан эхил он асылға мейхана жия керектері. Опсаны горны луға бұл переселение программатын булан бүгітнан тон толырды дені тәбіт. Мүлінгі кемне өссі да Харбақ тұрқтағы жеттен көріледе салғы тәтім нәқтік барара күтілер. Күнне Испердонова, Михаил Мардовской Михута, Сахат Елевиенета, Горнай.